Ohasa va'ekue ñane ñe'ẽte guaraníme, España ñe'ẽgui ko ja'éva chupe España-pe cuento. Así que aguyje ndéve Miguel Ángel ha ikatu oñe'ẽmi avei emombe'u ñande mba'épa la rejapo raka'e ko nde rembiapo ou hag̃ua che ñande ko pyharépe. Aguyje karai Pedro. Mba'éicha joaitépa ñande pyharemi hína. Ñaiménte guetereipa hína ko'árupi. Néi, mbykymínte pelotero kasõicha. Eh, ápe niko karai Pedro ombohasáramo guare chéve, he'íramo guare chéve, ikatúpa ñambohasami chéve guaraníme. Ha ndaipói problema ha'e chupe. Ha upe ombohasa chéve ijehaipyre castellano-pe ha ipahápe opoko pypuku che mba'e jehecháre. Ha'etévaicha pe amoñe'ẽrõ paso tuyapóra, ahecháramo upéva hína ha'ete ku tuky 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 pe py'a. Ha amo ipahápe, ñaimo'ã'ỹetehápe oho osoro. Pe ahecháramo guare pe tenondete guare mbyja. Upéva katu ha'ete voi pe kuñataĩ hesa rovy ha ipire hũguýva, peteĩ jaguarete morotĩ ndive osẽ pérupi, ha'ete voi ku cómics, Comiclandia-gui osẽva péva pe asunto. Ha en fin, upépe ahechakuaa ko karai Pedro-re ha'eha ohechapukúva. Ou jeýngo ko cómic kuéra hína ajépa de moda ko Paraguáipe. Ha'e mitãrusukuéra oje'eterei omba'apo pévape hína. Ha Pedro mitãrusuháicha avei ojeity avei pévape tapére. Ha ahecharamoiterei hese upéva tembiapo. Ha avei lo mágico oĩva la ikuentokuérape, jahechaháicha pe karai ministro ra'y ojegueraháramo ave ka'aguýre mba'éichapa osẽ jey umi jokoha poguýgui. Upéva ha'etévaicha pe. Ha avei Anselmita amo ojepyhymo'ã va'ekue ha'e igusto'ỹma, ajépa? Avei mba'éichapa osẽ péva pe apañuãigui mágicamente. Opa umía ningo chemomba'eguasueterei ko Pedro rembiapokue rehe. Ha avy'aiterei ome'ẽ hague chéve pe ijerovia, ajépa, ambohasa hag̃ua ko castellano-gui guaraníme. Ha upeamínte ko che ha'eséva, ajépa, ha popyhy tuicha kakuaa karai Pedro-pe ko hembiapóre.